Налук тытӑмне улшӑнусем кӗртессине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫӗр тата пурлӑх налукӗсене тӳленӗ чухне пенсионерсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн вара вӗсемпе хӗрарӑмсем 55, арҫынсем 60 ҫула ҫитсен усӑ курма пултарӗҫ. Пенсие каймалли ҫулсен ӳсӗмӗ ҫынсене ҫав ҫӑмӑллӑхсемсӗр хӑвармӗ. Вӗсемпе ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса усӑ курма май пулӗ. Кинемисемпе мучисене пурлӑхӑн кашни тӗсӗн пӗр объекчӗ тӗлӗшпе налуксенчен хӑтараҫҫӗ. Кунта хваттерсемпе пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑна мар, хуралтӑпа гараж та кӗме пултарать. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ӳсӗмри ҫынсен пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗн 600 тӑваткал метрне налукран хӑтарӗҫ. Ку йышпа пӗтӗмпе 150 000 ҫын кӗрет. Ҫапла вара хыснана налук хывасси 24 миллион тенкӗ чакать. Анчах та патшалӑх аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пурпӗрех ҫӑмӑллӑх пама шутлать. Правительство ларӑвне пухӑннисем саккун проектне ырларӗҫ. Ыран ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Депутатсен йышӑнӑвне вара Раҫҫей Патшалӑх Думине пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Хула сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Унта та кунта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпасем пекех ҫӗкленеҫҫӗ. Шупашкар хула варринче кӗмӗл ҫӑлкуҫ вӑй илет. Унти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Центр компани ушкӑнӗ кунта 8 тата 25 хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртать. Проектпа пӗтӗмпе 287 000 тӑваткал метр пурӑнмалли вырӑн хута ямалла. Икӗ ача сачӗпе шкул та пулмалла. Паян кунта 5 ҫурт хӑпартассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем ҫитес ҫул хваттерҫӗсене йышӑнмалла. Ку микрорайонта ӗҫ кал-кал пырать тесе калаймастӑн. Уйӑрса панӑ вырӑнта авал масар пулни чӑрмантарать иккен. Ҫавна май судлашмалли сӑлтав та тупӑннӑ. Михаил Игнатьев вилнӗ ҫынсене пытарнӑ вырӑна сыхласа хӑвармалли пирки палӑртсах каларӗ. Республика ертӳҫи пур ыйтӑва та ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатса ҫуртсене ҫӗклессине вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Михаил Васильевич Ленин урамӗнче хӑпаракан сыватмӑша та ҫитсе курчӗ. Пӗлтӗр никӗсне янӑ поликлиникӑра кашни кунах 200 яхӑн ҫын ӗҫлет. Урам енче те, шалта та ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑтӑшах объектсене тухса ҫӳретпӗр. Ку объект паянхи куна хула варринче кирлӗ объект. Мӗншӗн тесен ҫак поликлиникӑна тума пире хула халӑхсем, ҫыннисем ыйтрӗҫ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса укҫа-тенкӗ 700 миллион тенкине яхӑн уйӑртӑмӑр. Паянхи куна вӑл укҫаран 40% яхӑн строительсем ӗҫсене тунӑ. Кунта патшалӑх контракчӗ, подрядчик пур, 160 ҫынна яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Хӗлле валли кунта пирӗн ӑшӑ памалла, ҫутӑ памалла. Мӗншӗн тесессӗн строительсем хӗлле ӗҫлемелле тесе каласшӑн. Ҫуртра ӑшӑ ярсан ҫурт хӑпартакансен алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта васкавлӑ пулӑшу паракан, тухтӑрсем халӑха йышӑнакан кабинетсем, гинекологи уйрӑмӗ, клиникӑпа диагностика лаборатори тата ытти те ӗҫлеме пуҫламалла. Ӗҫ-пуҫ малалла та палӑртнӑ пекех пырсан нумай профильлӗ поликлиника ҫитес ҫул алӑкӗсене уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Талӑкне 8 000 яхӑн сӗт хутаҫӗ, ҫулталӑкне вара 280 000 тонна ӗне юр-варӗ калӑплама хатӗрленет ҫӗнӗрен вӑй илнӗ Шупашкар сӗт завочӗ. Эппин, пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсем пуҫтарнӑ юр-вара 700 ҫухрӑма турттарса каймалла пулмӗ. Хальччен Чӑвашра сутлӑха тӑратакан 430 000 тонна ӗне юр-варӗнчен ҫуррине республика тулашӗнче тирпейленӗ. Ҫапла лавкка сентри ҫине ҫаврӑнса килекен ӗҫме-ҫиме вара хакне ӳстерсе таврӑннӑ. Ҫав ҫул хакӗшӗн ӗнтӗ вара халӑхӑн тӳлемелле пулнӑ. 3-4 тенкӗ пӗр литртан вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн пӗлтӗр пол ҫинче 57 тенкӗ таран тӑратчӗ сӗт, пӗр литр сӗт. Ял халӑхӗ ыйтатчӗ, ма ялта йӳнӗ, хулара хаклӑ тесе. Паянхи кун халь эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Халӑх сӗтне те паянхи кун перекупщиксем те пӗр трейдерсем. Кунта сӗтне илсе килеҫ пиллӗкӗш паян. Вӗсем пӗтӗм районтан илсе килеҫ кунта сӗтне. Сарӑту хулинчи усламҫӑсем юрӑхсӑра тухнӑ хуҫалӑха уралантарма хӑйсен кӗсйинчен 500 миллион ытла тенкӗ хывнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенче ҫурт-йӗре юсаса ҫӗнетме, Швецире калӑпланӑ хатӗрсене вырнаҫтарма ҫулталӑк ҫурӑ вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Ку вырӑнта ҫуртӑн 5-мӗш хутри чӳречинчен те курӑнакан ҫӳллӗ вӗренесем ӳснӗ. Паян йывӑҫсенчен тӗсӗ йӗрри те юлман. Кунта пӳрт умӗнче пирӗн яланах пулнӑ тахҫанхи ӗлӗк-авалхи кленсем. Вӗсем ҫумӑр ҫунӑ чухне те, ҫил-тӑвӑл чухне те яланах вӗсем хумханатчӗҫ те хуҫӑлатчӗҫ. Картишне пулать йӗркелени пирӗншӗн питӗ лайӑх та хаваслӑ. Франко, пир тӗртекенсен урамӗсенчи тата комбинат тӑкӑрлӑкӗнчи 6 ҫуртра пурӑнакансем пуҫарнипе кунта тирпей-илем ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртме 6 миллиона яхӑн тенкӗ каять. Вӗсенчен 200 ытла пинне нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем тӳлеҫҫӗ. Кам мӗн чухлӗ тӳлесси хваттер калӑпӑшӗнчен килет. Пӗр тӑваткал метршӑн 21 тенкӗ кӑларса хумалла. Хальхи куна подрядчик конкурспа определиться тунӑ. Подрядчик 10 сентябрӗнче ӗҫе пуҫланӑ. Унӑн 45 суткара ӗҫе пӗтермелле. Ку проектра квартир хуҫисем те участвовать тӑваҫҫӗ. Бюджет, хула бюджечӗ те укҫа-тенкӗ выделять тунӑ тата республика бюджетрен те укҫа ҫак проектра выделять тунӑ. Кӗҫех кунта 2 спорт лапамӗ, машина лартмалли 3 пӗчӗк вырӑн пулмалла. Паллах, ача-пӑча ыйтӑвне те шута илнӗ. Вӗсене выляма 3 лапам хатӗрлеҫҫӗ. Подрядчик ӗҫе вӑхӑтлӑ вӗҫлеме палӑртать. Журналистсем килсен те кунта машин-трактор сасси илтӗнме чарӑнмарӗ. Сиссе те юлаймарӑмӑр, эпир проекта тишкернӗ сак та хӑй вырӑнӗнчен ҫухалчӗ. Хороший экскаватор. Как хочет, так и берет. Тепӗр 34 талӑкран кунта ӗҫе мӗнле шайра пурнӑҫланине тӗрӗслесе йышӑнма комисси килӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Лизюков. Вӑхӑтра тата усӑллӑ апатланни ачасен сывлӑхне питех те пысӑк витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа шкул ачисене мӗн ҫитернине, ӗҫме-ҫиме пахалӑхне ятарлӑ комисси тӗрӗслесех тӑрать. Хальхинче унӑн пайташӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкула ҫитсе килчӗҫ. Хӑйсем те пӗчӗккисене мӗн ҫитернине тутанса пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев кӑтартать, ачасем питӗ хаваслӑн, хавхалансах столовӑйне чупаҫҫӗ. Апатсене тиркемеҫҫӗ. Паянхи шкулта тӗрӗслевре эпир котлет тутанса пӑхрӑмӑр. Питӗ тутлӑ. Ҫур кило какай, ҫур стакан сӗт, сухан, тӑвар, ҫӑмарта шурри. Тутлӑ котлет вӑрттӑнлӑхне шкул ачисем те пӗлеҫҫӗ. Кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ технологи урокне яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳрекен хӗрпӗрчисем. Урок технологии эпир 5-мӗш класӑнпа ҫӳретпӗр. Эпир унта тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫеретпӗр. Тӗрлӗ салатсем тунӑ, кекс тунӑ, яшка пӗҫернӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ пӗҫернине эпӗ килте пӗҫеретпӗр. Поварсемпе ачасем хатӗрленӗ ҫимӗҫе ашшӗ-амӑшӗ те тутанса пӑхма пултарчӗ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ ҫапларах: ачасем поварсенчен кая мар апат хатӗрлеҫҫӗ. Ывӑлӗсемпе хӗрӗсем мӗн ҫинишӗн аслисем кулянмаҫҫӗ. Манӑн хӗрпӗрчи Виолетта кӑҫал ку шкула 1-мӗш класа килчӗ. Вӑл шкул столовӑйӗнче апатланать. Кунта мӗн пӗҫерни ӑна пӗтӗмпех килӗшет. Киле ҫитсессӗн вара хӑшран кунта мӗн ҫинине хатӗрлесе пама ыйтни те пулкалать. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасен апатлану хакӗ кӑҫал кӑштах ӳснӗ. Ҫак рациона тӗрлӗрен ҫимӗҫпе пуянлатма май парать. Пахалӑх тӗрӗслевӗсене вара тӑтӑшах та ирттерӗҫ. Комисси пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра ытти шкулсене те ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Иртнӗ эрнере республика правительстви ҫулсеренех чи лайӑх халӑх хуралҫи конкурс ирттересси пирки йышӑну тунӑ. Ӑмӑртӑва хастарсен ӗҫне кӑтартас, вӗсене хавхалантарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем дружинниксен ӗҫне 3 енпе хаклӗҫ. Мала тухас тесен йӗркелӗхшӗн тӑрӑшакансен саккунсене лайӑх чухламалла, ҫан-ҫурӑм вӑй-хӑватне сиксе чупса кӑтартмалла, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Чӑваш Енри нумай хулапа районта халӑх хуралӗ пур. Пӗтӗмпе 26 дружина 440 ҫынна пӗрлештерет. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурала тухакансем кӑҫалхи 7 уйӑхра 24 преступлени тата 3600 ытла административлӑ йӗрке пӑснине тупса палӑртнӑ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫунакансенчен кашниех чи лайӑх халӑх хуралҫи конкурса хутшӑнма пултарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӑмӑртӑва полици ӗҫченӗсен кунӗ умӗн ирттерме сӗннӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансен професси уявӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.